Iya malilaw, ti Diyos tayo, anyaman ngay mula mapitento. No da kesti imimulang, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no it espiritu ti pamati, biang ang ngayon ti tenia pa. Tiyak mula agapit ay tating karina, kengka niya agapit adu ti mula dumeti bunga, tinaimbag nga arami tiyak kupas. Tiyak mula agapit olata. Ngayon bag, agsapat itong galmay sa kada tayo kakapsat. No nagmula ka at itisisiit, agapit ka kadit pagay. Gayam, at ito'y mananda ito yung programa tayo tiyag mula agapit, ito'y madlang 1143 DCMR. Tiday ito yung agsapa kitaan tayo man iti lintag iti panagapit. Nga mangrugi iti daga, ken noan niya nga talaga iti bukal nga imula. Iti Hosea chapter 10, ibaga na, agarado kayo iti barua daga nga agpaay iti pagimbagan nyo. Kapsat, no palalat usaram saan nga umdas nga maburak dagita nga bingbingkol iti daga. Saan na mapalamuyot ti puso no saan nga husto tay kagamitan. Akas kumapanagkarkararag, disiplina, panakasursuro akas panangisagana dagiti daga. Ti puspuso tayo. Inton na arado ti daga, anya ngay magtiimulam. Ije Galacia kapitulo 6, versikulo 7, ipaganatgad na apitan ti tao ti anyaman nga imula na. Daytoy abukal, iso dagitoy dagiti inaldaw nga desisyon tayo amang pili ti ayat kaysa tay gura, kinapudno kaysa tay inuulpod. Damagang kaman kapsat, anya nga rod ti bini nga adda di ta imam ita. Kandatem nga rod ti agmula kadagiti na imbag ken nadusan nga aramid. Tiyak mula agapit ay tating karina, kengka niya agapit adu ti mula dumeti bunga, tinaimbag nga arami tiyak kupas. Tiyak mula Ayun ba, sapat itong galmay sa katakayo amin nga kakabsat nga nakatuni ni dahito yung stasyon iti radyo 1143 DCMR. Dahito yung agmula agapit kit mga gantunggal Sabado iti agsapa 6:30 to 7 in the morning. Iti dahito nga agsapa kakabsat mo iti dahito nga gundaway kahit ko nga mangipay iti serye iti panagiinadal tayo iti lesson tayo iti lasud iti upat nga Sabado kat kahit ko nga adalin tayo maipanggap iti lintag iti panagapit, the law of the harvest. Gapot iti programa tayo katagmula agapit kat tiyempumat nga rod iti panagmumula ken panangiyururnos, panangisagsagana kadagiti pagmulaan tayo. Gundawain tayo met nga adalan dagitoy nga serye iti lenteg iti panagmulmula or the law of the harvest. Amuyo nga ti anyaman nga bini nga nadiscobrem. Anyaman dayta nga kayat mo nga imula. Dumteng tumatlat ti aldaw iti panagapit. Ala, siyak dahito yung host of Pastor Bong, iti dahito matlang nga programa tiag mula agapit. Iti dahito matlang nga stasyon iti radyo 1143 DCMR, masarakan ditoy Sefton Village, Divisoria, Santiago City. Sa dinuman nga ayan mo itakabsat, adda ka dita kotse, adda ka dita biyahe, morning breakfast, wenno adda dita taltalo na mismo, dahito ti programa tayo nga agpaay, agpaay ti tunggal may sa kada tayo. Iso nga iti lasod iti 30 minutos kahit kung nga diskubren tayo, wenno i-explore tayo, iti kinapudno iti panagbiag nga adda iti plano iti apo. Kang runaan na iti dahito nga serye, the law of the harvest. Imagine man kapsat, adda ka dita sango iti maysa nga nalawa nga turod. Wen nalawa nga turod. Ngem saan pay nga nausar, saan pay nga namulaan. Kat nukit kitam, gusto-gusto dayta nga
turod wenno may nga bakante nga daga, nalawang nga daga. Ngam nakitam nga adda iti potential na. Dagos nga adda iti napan dita panunot mo, duwa nga banag. Umuna, tay klase ti daga. Mabalin mo nga kunan, anya nga talaga ti klase na dayta nga daga. May kadwa, iso daytoy bini, anya nga ta iti umno, dayta nga daga, inton na naarado ket anya nga talaga ti kasayaatan nga imula iti dayta nga daga. Ket mangrugikan nga talaga, ala nakitam, mangrugikan daytoy mauawagan tayo nga ground zero. Sakbay nga saritaan tayo kakabsat dayto nga panagapit. Saritaan tayo mampay dagiti usarin tayo nga makinarya wenno kagamitan tapnon mausar tayo ken marugyanan tayo ti panangisagana. The correct tools. Sana mabalin nga usaram tayo pala wenno gabyon laeng nga isut ti pangrugyanam nga mangiyornos mangisagana iti dayta nga daga. Saan nga umno iti pala? Nga mangusar tayo ti correct wenno usto nga makinarya. No isagana tayo ti daga iti biag tayo kakapsat, masapul tayo met ti husto nga kagamitan. Usto met nga may bagatay nga makinarya tapnon ti kasta mabailan tayo iti panangisagana ket mabalin tayo met nga aradwen. Ni Propeta Hosea kabsat kinunana ijay Oseas kapitulo 10 versikulo 10 ket 2. Kinunak idi, agarado kayo iti baro nga daga para iti pagimbagan nyo. Agmula kayo iti kinalintag kat apitin nyo dagiti bendisyon. Anagunudyo iti kinapudnuyo kanyak. Tatsyempo iti panagpatulong nyo ken Yahweh ket umay kunto ibuyat dagiti parabor kada kayo. Gayam kan kakapsat, anya kadipay lang iti saan nga naarado dita biag mo at dapay ka diti saan nga naiyornos na isagana dita pusom at dapay ka di dagiti kinapalangguad at dapay ka di kadagiti dakes nga ugali kada kayo kadagiti tunggal maysa nga agdengdengeg at dapay ka di saan ang Diyosan nga aramid at dapay ka di dagiti banbanag nga saan nga naurnos ken saan nga makaiayo nga tarigagay. Tapno maburak dagita nga natangken nga bingbingkol ti kinapalangguad na imbubukudan kinalastog masapol iti maysa nga kagamitan tapnon ti kasta maisagana ket maburburak dagito iso dagitoy datay umno ken husto nga tools ana spirituan akas kumati disiplina ugali ti panagkarkararag panagtulnog panagaramid kadagiti pagayatan ti Apo. Ulitin tayo ti kuna ni Oseas. Kinunak idi, agarado kayo iti baro nga daga para iti pagimbagan nyo. Agmula kayo iti kinalintag ket apitin nyo dagiti bendisyon na nagunudyo iti kinapudnuyo kanyak tatsyempo na panagpatulong nyo kini Yahweh ket umay kunto ibuyat dagiti parabor kada kayo. Kapsat, apaman ang naburak dagita nga bingbingkol. Dakkel nga bingbingkol. Dakes nga aramid akas na dakamot ko itay. Masapul nga mangpili tay nga rod. Iti usto ken umnumot nga bini. Pilyem nga talaga datay mauawagan nga intentional. Intentional iti ayat. Kaysa tay gura. Pilyam tay kinapudno kaysa tay kumbinyente nga kinaulbod. Masapul nga talaga nga si tatalged tay kakapsat nga mangpilit ti kayat tayo wenno kayat mo nga pagbanagan. Tanuan nga dayta nga kayat mo nga pagbanagan isuntumot dayta ti apitem. Masapul as tatalged tay nga mangpili kakapsat iti kayat mo nga pagbanagan. Sakbay ko mga aradum tay bingkol wenno bingbingkol ti biag mo panunutemmet dagitoy. Amuyo iti Galacias 6:7 kunana nagmayat panangibagbagan ni Apostol Pablo wenno baldaag dagitoy. Do not be deceived. Kunana God cannot be mocked. A man reap what he sow. Ngarod gayam. Tibiyag tayo daytoy nga bini isu dagitay inaldaw nga desisyon. Everyday decision iti panagbiag dagitay pilpilyen tay ti inaldaw
akas kumadagitay banbanag nga makaayayo ti Apo anyaman. Adda ka dita trabaho, adda ka dita negosyo, adda ka dita taltalon, anyaman ti mo. Numan maipanggap iti gimong, mapilim nga talaga ti gimong kaysa tay mapan-agaten iti birthday. Kayat mo ti pan-aggimong kaysa tay agatendar iti piyesta. Kayat mo tay ag-Bible study kaysa datay gugulom tay oras mo iti social media. Wen, pilim nga talaga tay kinapakumbaba kaysa tay kinalastog wenno pride. Dahita ti ibagbagan ni Apostol Pedro, may kadwa nga Pedro 1:5 aging gana ti 7. Gapu iti daytoy, ikagumaan nyo nga inayon ti kinaimbag, iti pamatiyo. Iti kinaimbag, inayon nyo ti panakaam iti panakaam mo, inayon nyo iti panagtepel. Iti panagtepel, iti panagibtor. Iti panagibtor, panagbuteng iti Dios. Iti panagbuteng iti Dios, iti ayat iti naingkapsatan. Ket iti ayat nga naingkapsatan, tinadyosan nga ayat. Dagitoy ti kababalin ang masapulyo. Ket no nawadwad da kada kayo, agagagat kay to ket agbungan to, iti panakaamuyo ken Apo tayo nga Hesukristo. Ngem ti siya sinuman nga awan kadagitoy arap ken nalipatan na nga naugasanen dagiti baspason na iti napalabas. Dahito ti ikagumaan tayo. Kahit na saun kakapsat, intentional tayo intentional nga nasaya at nga ugalin. Iti dahito nga agsapa, kahit ko nga ilipas dahito nga umuna nga serye, iti may nga damag. Anya iti kondisyon iti daga nga addaking kaita. Ulitek, anya iti kondisyon iti daga nga adda kengka. Wenno ti adda dita pusom. Anyamot nga bini ti isagsaganam nga imula. Iti daytoy nga lawas sapay kumata. Buraken yun dagitay bingbingkol, kadagita biyagyo, kadagita puspusyo, akas na binsa-binsak itay matlaeng. Ket apaman anaburak. Wen, intentional met nga nang pili ka iti nasaya at nga bini. Wen, imula mon dayta nga bini. Ala, inton umay manen nga Sabado, kahit nga denggan tayo manon manti continuation na dayto kakabsat. Sakbay nga rin kakabsat nga agmudo tayo wenno mapan tayo iti closing prayer, denggan tayo man tayo ito nga kanta, na ikanta manipod matlang iti Salmo 23. Ket no kayat yung pa'y nga denggan iti duma nga kanta mapan kailang iti YouTube channel ti Cafe Devotional. Ket mga ganyo dagiti nga kanta nga naikan kakabsat iti samiwang na naikan ti tono na nga makaayayo nga denggan manipod matlang kakabsat kadagiti Salmo. Denggan tayo nga ito nga kanta kakabsat. Panginoon, ang aking pastor, ako ay hindi magkukulang. Sa luntiang pastulan, ako'y pinahihimlay. Sa tahimik na batisan, siya ang umaakay. Pinapanumbalik ang aking kaluluwa sa tamang landas, inaakay niya. Kahit lumakad sa dilim ng lumay, wala akong takot, ikaw ang kaagapay.
pamalo at ang iyong tungkod. Sila ang umaliw sa aking pagod. Naghahanda ka ng dula sa aking harapan. Umapaw ang saro ng iyong kabutihan. Tiyak na kabutihan at pag-ibig susunod sa'kin habang ako'y buhay. Sa bahay ng Panginoon ako'y mananahan magpakailanman. Dahil nakakapsat, iti nangagan tayo Psalms 23, manipod matlang iti Cafe Devotional. No kahit yung adinggan pa nagiti dado mga kanta, mapankay lang iti YouTube channel, iti Cafe Devotional, kat mga ganyo dagito yung naikanta nga salsal mo kakapsat. Alawen, kakapsat, nga rod, iti dahito nga gundaway, kahit kung nga damagan, akas ingudo tayo dahito yung panagiinadal tayo, iti dahito yung agsapa, may panggapit lang iti the law of the harvest. Anya iti kondisyon, kapsat, muna nga damag ko, anya iti kondisyon, iti daga nga adaking kaita. Anyamot nga bini, iti insagsagana mon nga imulam. Iti dayto nga lawas, sapay ko mo taburaken yun, dagitay binbingkol. O, dagita bingbingkol, di tabiyagyo. Akas na binsang-binsak itay, kahit apaman ang naburak dagito nga bingbingkol. Mula amon, iti nasyaat nga bini. Ngunit kakapsat, awisin kayo taintay, iti pa nagkararag. Apo umay kamkeng ka, iti dayto nga agsapa. Bigbigan mi nga awan ti baal mi, nga mangbaliw iti biyag mi ket itangal daw, akas maburak dagitay dakes nga aramid mi, dakes nga ugali, akas kuma iti panagpungpungtot nga kang kanayon, awan panagtulnog, awan ganas kadagiti na Diyosan nga aramid, awan interes nga basaan ti Biblia, awan ti ugali nga makifellowship kanda duma pa nga ugali nga saan nga makayayo. Idaton mi ken ka apo, isuko mi ken ka. So kataman iti na Diyosan nga tarigagay nga mga ramid apo iti pagayatam. Apo tulungan mi dagito nga kakabsat nga mangplano iti balaygi iti biagdag apo iti parabor mo matlang. Dagiti marigrigatan nga mangbaliw kadagiti ugali dat saan mimag nga talaga nga kaya nga baliwan ita nga agsapa iparik naman ti ayat mo kadakwana ti tunggal may sa kadakam. Bigbigan mi apo nga addan tumot lang iti panawan nga apiten mi iti gunguna agsipot ta insuro na kam nga mga ramid kadagiti banag nga makayayo kang ka. Bendisyon ang nga rod tunggal may sa kada kami, tunggal may sa nga nakatune in iti dayto nga programa apo kastamot dagitay adda dita online. Agyaman kam ti gundaway nga mabalinming adalan dagiti sasaom dagiti linteg ti panagapit, linteg met ti panagmula. Bendisyon met dagitoy nga kakabsat nga agmulmula ita apo panangisagsagana da kastamot apo dayto nga stasyon
iti Radyo 1143 DZMR tapno na po tultuloy nga maidanon ang dagiti napateg nga adal katapo tumanon kad dagitoy kalagiti pagtangan balbalay lapayag ti tunggal maysa nga agdengeg apo diaman kam nga rod iti presensyam iti daytoy nga agsapa daytoy ti dawat mi may kaputinagan ti Ama Anak ken Espiritu Santo. Amen. Kakabsat, agyaman agarot tingkay pa nagdingig manen, kat saan nyo kung mga lipatan, inton umay manen nga Sabado, itultuloy tayo dahito nga panag-iinadal tayo, may panggapit lang iti lintag, iti panagapit. Uray may madakamat tayo pa iti lintag iti panagmula. Niapang ultimang bendisyon kada kayo, dahito ti gayam, kan kabsat yung bong lagmay, manipot mo lang iti dahito nga programa, ti agmula agapit, ti agmula agapit. Bye! Tiyak mula agapit ay dating karina